Belai belai kheno hambai. Chini volunteers rokno koinai. Tiprasa hwnkhe Bodekti Montri Borom Gwnang Bikash Debbarma sir ni thakthai. Tinini pandani achukthang. Hasteni swikwrwng tei rwbaiphang borom gwnang mwchang Noresh Chandra Debbarma sir no chwng lamsok lai tongo. Koinai joto achugwi tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno norokni yapha khorokmani choyawi tongnani wngthung. Aboni yagulo haino hai koboknai. Tinini Guest of Honor, Shri Bhumika Nanda Reang, Sir, Honorable MDC TTAADC. Celebrities, all who been contributed in the art world and culture and other field. Well, ang tini kaisa kok sana muchungo. Tamo hwnkhe recently chini second term BJP ni IPFT ni sorkar phai phaimani yagulo ang chini Tinku da, chini Tinku Roy mohodoy malaikha. Tinku da told me then, "David, we have to do something to promote the indigenous sports." Chwng tamo hwnkhe felicitation yagulo ang kwbangma kokrok sana muchung phano tini aswk sai manglak. Tinku da ano adino saka, chwng indigenous sport no bo chwng teibo promote khaina nangnai. Tinku da ne bataya tha ki us din हमें सिर्फ national level, international level पे अभी फोकस नहीं करना है। हमें ग्रासरूट से लेके हमारा sports, indigenous sport जो है, games and sport जो है, उसको भी अपलिफ्ट करना है। दादा, thank you, आपने इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया। Tei chini Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikash Debbarma, bini yakuk tei tini jotto chini je personalities rokno chwng felicitate khainai. Ang jottono ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Ang biswas khaio chini je panda, tribal welfare bai je ringjak panda, omo hai panda je bosor bosor, bosor bosor teibo continue khai tong, tei chini siklarok, chini hapangni siklarok teibo jani jani domain o, jani jani field o expertise tongwi chini hani tei chini bukung barani mubo teibo kotor khai tong. Ang aswk kok sawi no ani kok samani no oro mwthaknai, hambai. Tini program sudu khai thangkhai wngya, chini je chini award mannai rokno chwng borom rina nangnai, bono sinima rina nangnai chwng. Borokno teisa borokni je man rimani tini, borok lama phunugwi borok tei kaisa bini step tola tongnai rokno borokno bo bai khe phunukna nangnai, bai khe training khaina nangnai, borokno ubo khaina bagwi chwng chesta ma khainai. Ani bagwi jehetu tini somoi bo kom, chini se 11ta somoi program start wngnani kok, chwng already tabuk 1ta bajai tongkha, chini minister rok, cabinet minister rok program tongmani bagwi, ani bagwi chini aini lo pore o chini minister rok kok sanai, ani bagwi jotono ani khani hamjakma yapharwi, ani khulumung yapharwi, jotono khulumwi, ani kok thaisa rwi parikha, jotono khulumkha. আমরা যদি আজ থেকে শত বছর পূর্বে চলে যাই, আমরা এই ত্রিপুরার মানুষকে গর্বিত করেছে গোটা ভারতবর্ষের মানচিত্রে। আর আর ডি বর্মন হোক বা আমরা পরবর্তীতে যাদেরকে আমরা পেয়েছি, আজ যারা এখানে উপস্থিত রয়েছেন, তরুবালা দেববর্মা যেনাকে কিছুদিন আগেই সম্মানিত হয়েছেন। গতকালকেও যারা আপনারা দেখেছেন রাষ্ট্রপতি ভবনে, আমরা সত্যি গর্ব হয়েছে আমাদের ত্রিপুরার রাজনীতিতে দীর্ঘ সময় ছিলেন এনসি দেববর্মাকে পদ্মশ্রীতে ওনাকে সম্মান দেওয়া হয়েছে, মরণোত্তর সম্মান পেয়েছেন। এর আগেও অনেকেই, বিক্রম বাহাদুর জমাতিয়া কালকে পেয়েছেন, এর আগে থাঙ্গা ডারলং, সত্যরাম রিয়াং বা আমাদের যারা খেলোয়াড়রা রয়েছেন, এখন বর্তমানে যারা খেলছেন, আমরা যদি দেখি সোম দেববর্মনকে, স্বাগতা লক্ষ্মী রিয়াংকে, এরকম অনেক প্রতিভাবান লোক গোটা ভারতবর্ষে আমাদের ত্রিপুরার নাম উজ্জ্বল করেছে। এদেরকে আমরা সম্বোধিত করব এই হলে। এটা আমরা যারা জনপ্রতিনিধি, আমাদের গর্ব হয় যে এই ধরনের অনুষ্ঠানে আমাদেরকে আমন্ত্রণ জানানো হয়। আমরা গর্বিত যে আমাদের রাজ্য থেকে এরকম প্রতিভাবান লোক বেরিয়েছে। থাঙ্গারাগা ডারলং, কিছুদিন আগে আমি গিয়েছিলাম কৈলাসহরে, তিনি চণ্ডীপুর বিধানসভার অন্তর্গতই একটা ছোট্ট গ্রামে বসবাস করেন। আর এত প্রত্যন্ত এলাকাতে, অর্থাৎ ঊনকোটি পাহাড়ের একদম গায়ে পিছন দিকে ওনার বাড়ি, কিন্তু সেখান থেকে এই কালচারাল জগতে একটা নিজেদেরকে প্রতিষ্ঠিত করা এবং রাষ্ট্রপতি পর্যন্ত পৌঁছানো ওনার যে প্রতিভা, এটা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের বলতে হবে যে আমাদের যারা আধিকারিকরা রয়েছেন তাদেরও একটা বড় ভূমিকা থাকে এই সমস্ত যারা প্রতিভাবান লোককে বের করে আনা। আর কেন্দ্রে যখন থেকে মোদিজি সরকার প্রতিষ্ঠা হয়েছে, মোদিজি সরকার নয়, এর আগেও অটলজির সরকার যখন ভারতবর্ষে, আমাদের দেশ স্বাধীনতার প্রায় 50 বছর পর অটল বিহারী বাজপেয়ীর নেতৃত্বে এনডিএ সরকার হয়, তখন থেকে উত্তর পূর্বাঞ্চলের জনজাতিদের জন্য আলাদা করে একটা ফোকাস, আলাদা করে তাদের নিয়ে ভাবনা। আমাদের জনজাতি মন্ত্রণালয়, এই জনজাতি কল্যাণ মন্ত্রণালয় অটল বিহারী বাজপেয়ীর আমলেই শুরু হয়েছে এবং উত্তর পূর্বাঞ্চলের জন্য NAC fund create করা হয়েছে, যে উত্তর পূর্বাঞ্চলে বিশেষ করে জনজাতিরা এলাকায় যেখানে বসবাস করেন সেখানের উন্নয়ন করার। গতকালকে আমি পানিসাগর, আমাদের একটা regional sports college রয়েছে, সেখানে দেখলাম যারা স্টুডেন্টরা রয়েছে, প্রায় 100 স্টুডেন্ট রয়েছে যারা সেখানে শিক্ষার্থী, যারা এই ফিজিক্যাল এডুকেশন নিয়ে পড়াশোনা করছেন, তার মধ্যে 90% ছেলেমেয়েরা আমরা দেখি জনজাতিদের পরিবার থেকে এসছে, সেটা ত্রিপুরার হোক বা মণিপুর, মিজোরাম থেকে। তো আমি গতকালকে সেখানে এক বক্তব্যের মধ্যে বলছিলাম যে আমরা যখনই কোনো কিছু কালচারাল, সিনেমা করবে, গান গাইবে, তখন আমরা ভাবি মুম্বাই যেতে হবে, সেখানে ভালো সুবিধা রয়েছে, সেখানে থেকেই আমরা তাদের প্রতিভা, যেমন সুরভি দেববর্মা মুম্বাই থাকেন, মুম্বাই থেকে সারা দেশে গান গান। তো এরকম খেলার জগতে যদি কেউ নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করতে চায়, সেটা যেন উত্তর পূর্বাঞ্চলে ত্রিপুরা হয়, কারণ ত্রিপুরার থেকে অনেক প্রতিভাবান খেলোয়াড় বেরিয়েছে এবং উত্তর পূর্বাঞ্চলের এই regional sports college আমাদের পানিসাগরে, আমরা সেটাকে কেন আরও উন্নত করতে পারবো না? সেটাকে নিয়ে আরও ব্যাপক পরিসরে আমরা উত্তর পূর্বাঞ্চলের সমস্ত ছেলেমেয়েরা যেন এখানে খেলার সুযোগ পায় বা এখান থেকে তারা সেই ধরনের খেলোয়াড় বেরোতে পারে। বা আমরা যখনই ভাববে যে আমি জিমন্যাস্টিক ভালো খেলবো, তাহলে আমাদের ত্রিপুরা কেন হবে না? আমাদের ত্রিপুরাতে কেন কোচিংয়ের জন্য আসবে না? এই ধরনের পরিকল্পনা আমাদের রয়েছে। আপনারা, আমরা সবাই মিলে আমাদের রাজ্যের খেলাকে এগিয়ে নিয়ে যাব এবং কালচার যে আমাদের একটা বড় বৈভবশালী কালচার, প্রতিভাবান লোক রয়েছে এখানে। আমরা আর ডি দেববর্মন থেকে শুরু করে আজকের তরুবালা দেববর্মা দিদি রয়েছেন, এনাদের সময় পর্যন্ত যেভাবে আমরা এত রিচ কালচার, আমাদের কালচার সারা ভারতবর্ষের মানুষ যেভাবে গ্রহণ করছে বা যেভাবে সম্মান করছে এবং আমাদের সরকার যেভাবে সাপোর্ট করছে, আমরা চাই এটাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে, এটাকে আরও সমৃদ্ধ করতে। আর আপনারা, আমরা সবাই মিলে, আধিকারিক যারা রয়েছেন আর আপনারা সোশ্যাল অ্যাক্টিভিস্ট যারা রয়েছেন, সবাই মিলে এটাকে আরও উন্নত করব। কারণ আমরা, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও চান একটা বৈভবশালী ত্রিপুরা গড়তে, একটা সমৃদ্ধ ত্রিপুরা গড়তে, আর সেটা আমরা করতে সক্ষম হব আমি প্রত্যাশিত। আজকে যারা উপস্থিত রয়েছেন, আপনাদের সবার মাধ্যমে আমরা সেটা মেসেজ দিতে চাই যে আমরা আমাদের রাজ্যকে একটা উন্নত রাজ্য করতে চাই। শুধুমাত্র ইনফ্রাস্ট্রাকচার উন্নয়ন হবে, শুধুমাত্র বড় বড় বিল্ডিং স্থাপন হবে, বড় রাস্তা হবে, গাড়ি চলবে, এরকম নয়। আমাদের সংস্কৃতি, আমাদের কালচার, আমাদের পরম্পরা, সেগুলোকেও আমরা এগিয়ে নিয়ে যাব, সেগুলোকেও আমরা চিরন্তন রাখবো, সেগুলোও যেন আমাদের নেক্সট জেনারেশনও সেগুলো নিয়ে সেটাকে গবেষণা করতে পারে, এগিয়ে নিয়ে যেতে পারে, তার জন্য আমরা পরিকল্পনা গ্রহণ করব। আমরা নির্বাচনে গিয়েছিলাম কিছুদিন আগে, আপনারা জানেন যে আমাদের সরকার প্রতিশ্রুতি রেখেছে তখন আমাদের পার্টি যে আমাদের সরকার প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর আমরা গন্ডাছড়াতে আমাদের জনজাতি কালচারাল একটা ইউনিভার্সিটি তৈরি করতে চাই। সেখানে আমাদের ত্রিপুরার যারা জনজাতিরা রয়েছেন বা আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলে যারা জনজাতিরা রয়েছেন, তারা যেন সেখানে এসে স্টাডি করতে পারে, তারা যেন এখানে এসে এটাকে নিয়ে আরও এগিয়ে নিয়ে যেতে পারে, সেই ধরনের একটা পরিকল্পনা রয়েছে। আর সেগুলো সার্থক হবে আজকের এই প্রোগ্রামের মাধ্যমে। যারা এখানে সম্বর্ধিত হবে, যাদেরকে আজ সম্মান জানানো হবে, আপনাদেরকে অভিনন্দন জানাই, শুভেচ্ছা জানাই। আশা করব আপনারা আরও এগিয়ে যান, আরও ত্রিপুরার নাম উজ্জ্বল করুন। এই প্রত্যাশা রেখে আমি আমার এই ক্ষুদ্র আলোচনা শেষ করলাম। সবাই Dukhito, chini tei kaisa chini o jaga tini assembly o kaisa chini program tongmani, panda tongmani, speaker chonglaimani, aboni bagwi chwng late thanglaikha. Moni bagwi nakar sano. Tei jara tini chini dophani chati wngwi chwng tini sokat jara rinani thang tongo. Tini borokno belaino ani bwkhani hamjakmung tei chibai yapharo. Tini dophani jara chini bukhukjwk Torobola hai, Torobola Debbarma chini dophano kuchuk saka tisao tei jara swikwrwng, khela duwala, rwchapmung jara chini dophano chwngno kuchuk saka tisanairokno chwng belai belaino bongno hambai rwo. Tei bwskango chwng teibo program kotor khe khainani chesta khainai. Chini MDC saheb saka je jara chini dophani chwngno chwngsasa khainai, dophano kuchuk thepana, kuchuk saka tlangnai, borokno chwng teibo highlight khaina nango. Chwng borokno chwng bongni logio chwng tongna nango. Borokni je je support nangmani chwng support khainai, chwng Tripura sarkar support khainai. Chwng je chwng nongni logi tongo, mwswk kok sawi nani kok rom mwthaka, jotono hambai, jotono khulumbai khe. Haino hai chokhe kare yapha khoroknwi tongmani bagwi kobok phuru. Tei kisa kwbang khe yapha khorok bai. Debbarma. Chini hari hukumu mukumuno mwrwknai. Chini hari hukumuno teibo chwng sarwi tonnani bagwi swmai tangjak borom gwnangjwk Torubala Debbarma. Aphuruni simi tabuk jora nasing tongnani ang sokat mana bagwibo khlaiya. Bahai khe chini o hukumu mukumu aswk kaham, aswk naithok. Buini se bara khwnathok, buini se bara naithok. Bahai khe bono yakarwi chana kha. Abo se ani khe naharmung. Hwnkhe aboni bagwi nango kanmung chumung nini sajwk bujwk. Abo asino kanmung chumung nono nukhaini se bui chwngno sotono. Buini se juda. Chwngno nukhaini se obo bo jagani phaidi chwng mangpili tisa jagano. Aro se chwng mojomo mwkhang pai thango. Chini bwkha torwi thango. Hwnkhe chini o hukumu mukumu oro rwchapmung mwsamung simi ya o kanmung chumung je taknairok, luknairok, borok bo obo bai gwdaljak tongo o hukumu mukumu o. O taknai luknairok kwrwi khai chini sinimung khaksa kwrwi wngwi thango. To borokno bo ang oro tini ma bolaio. Borokni takmani lukmani chini o bwthai bumul abono narwgwi tongna bagwino chwng aswk jora chwla sai buini bwskango kasai mani khena hwnwi ma khakao. Borokno paiphlaiya hambai yapharo tai chini rwchapmung chwng tabukbo bwthai bwchwlwi twi tongkho. Aro Dalok Misrok wngya kho. Ang o swkango Ahmedabad o first performance Songit Natok Academy ni sokat manmani no puila no kwchar kha. Oro nijini kok sana kwlaio. Ang khorok chini, khorok chini no twlang thangkha 12 artist. Ani thinangni mwsana kwrwng, rwchapna kwrwng no. Aboni thang phai nijino rwi ma twlangnai, abo ulo mannai. Ang bwkha torwi, bwkha torwi ang nijino swbai twlangkha. Twlangwi borok obo hai khe naithok aro perform khlaikha. Ang bo logi tongo. Abo bukhuk bai sawi kebo puito chaya phano wngwi mano. Phiya je nuknairok, je aro tongnairok, borokni bolaimung manwi ani chwrai bwsarok taibo bwkha bachai, taibo yapri helangsai phaikha. Abobo sini khlai tai. Ang sokat mankhani nogo ang sokat mankhani twi tongkha wngla. Abobo sini khlai tai tongo. Chini ulo phainairokno chwng yak tolwi himnani, chwng borokno twi dulnani, abobo sini khlai tai tongo. Hwnkhe obo hai kheno teibo obo hai sokat sok pai tong kwbangma jaga tongkho chini khursa jagya tabukbo. Tabukbo khurchajakya kwbangma tongkho. O Songit Natok Academy mwsamung rwchapmungo simi wngya. Acting o tongo, switani tongo, script writer, teibo tongo makeup, sajwk bujwk. Kwbangma je rwngmani, chini sago je rwngmani, jotono no borok bolaio. Rutuk khutuk kariwi borok chwngno khatung rwna bagwi soka tongo. Borokno bo paiphlaiya hambai ma yapharo. Tamni hwnmale obo hai khe chikonsa haste kwswkjak nukjakya, abtwi rokno bo borok rutugwi rwma bai. Chwngbo teibo kha bachao borokno, chwngno borok tabuk dum sai tongo, borok sai tongo. O sokat not only for India. Obo borok international bo obono awai khlainani chaitogwi tongo. Kha khlaio, salsa ya salsa chwng kobokjaknai as a Tripura, Tripura folk dance, Tripura folk music, chwng positive thinking narwgo borok chwngno lamsoknai ba kwcharnai.